Ok, mbola namanao kely ty temps koa zegny ty zay hitanao amin'ny page Facebook teto zegny hoe io Garaby et Lion. Io Garaby et Lion namanao kely ty temps zegny. Atsika niazy zegny magnazava hoe karakory ndraiky zegny atao miposte na sary io na vidéo kila raha agnatin'ny Facebook zegny. Azaveko aminao zegny izy eto antsipireny hoe karakory atao miposte izy karaha nini olo araiky ato bokonao zao ty zegny. Voalohany aloha misaotra anao zegny Marie Stella isorako anao nandefa invitation satria mety misy raha ilainao zegny avy aminakahy ty tsy magnino zegny amioko anao zegny le tokony azo amiagnanao zegny. Donc zegny accepter zegny invitation anao zegny. Za zegny anisan'ny olo tsy dia mirefuser accepter tsy haiko tsy mety raha Facebook fa accepter ko zegny anao Marie Stella. Da zegny anisan'ny olo tsy dia refuser olo loatra zegny agnatin'ny Facebook tiako. Fa matoa anao refuser ko zay mety fa tokony mandindiniky tegna hely zegny anao maboaka apparence mahatsara anao zegny aminakahy ty zegny. Donc zegny accepter zegny anao Marie Stella. Tsika eto zegny karakory atao miposte page. Zay zegny vidéo tsika niany karakory atao miposte page karaha vidéo ny olo ty fotony za volanko izy volanko domination tiako zegny anao mba idominer zegny satria io zegny resaka commerce. Hitanao za vidéo ny olo ty hoe environ 2 heures. Environ 2 heures zegny vidéo nazy ty. Ataoko fa hainao zegny azovy olo ty. Izy io cadeau de fête des mères. Io cadeau de fête des mères 64 commentaires 472 j'aime 2,2K izy zegny io. Karakory zegny atao environ 2 heures fo karakory zegny atao miposte vidéo na hoe sary karaha ty zegny. Tsy magnino zegny apanko anao izy niany karaha ty. Ataoko fa mizaha tsara zegny anao aminazy ty. Karaha ty zegny atao miposte le page. Ity zao hoe agnatin'ny Facebook nakafo zegny. Facebook tsotra fo noho ny fagnampiako anao karaha zio ty. Ty zegny tsy dia azohagna vola loatra amin'ny Facebook. Fa eza zegny le azohagna vola amin'ny Facebook raha ty azo vola direct zegny anao avy amin'ny Facebook. Nakazo ty tsy mahazo vola direct amin'ny Facebook fa noho ny fagnampiako anao zegny amezako fo zegny anao. Poste page tsika eto volanko ato zegny le hitanao zao hoe learn English with techniques EMC ty hoe. Ty zegny atao hoe page. Azonao? Izy hoe personal development zegny araiky ty. Ty zegny learn English karaha ty zegny agnanaovanao izy zegny. Hoe learn English with Americanazy zegny mbesa izy io mizanao dia mitady amizegny anao hoe aiza le bouton promouvoir. Le promouvoir zegny tadiavinao. Misy bouton zay atao hoe promouvoir amin'ny Facebook-nao ty zegny tadiavinao aiza le promouvoir. Publication besa mijanao publication filtrer la publication terminer mbala tsy izy igny aloha fa mbesa andesiko amin'ny compte izy ty. Ity zany compte nakahy araiky koa zegny page Facebook araiky koa zegny personal development. Eto zegny izy ataoko fa mizaha tsara personal development. Hitanao amizegny ty izy ty hitanao promouvoir ty mizanao izy toko marikitry tsara promouvoir igny zegny promouvoir de izy misoratra eto hoe poster une publication. Am page zegny ty poster une publication na hoe créer une publicité. Démarrage avec publicité. Raha ohatra zegny za zao ty nagnano député olo jiaby tamatavy tiako ahita vidéo na ato dirako na hoe tiako ahita sarina olo jiaby manokatra Facebook satria ity asan'ny Facebook. Hitanao zao hoe poster les contenus. Raha ohatra zao poster publication fa na sary zegny ty poster une publication na sary na photo fa izy eto zegny poster les contenus. Raha ohatra ka vidéo zegny agnaty cyber za agnaty cyber za magnazava raha izy koa maregny koa madiniky somaze zegny anao zay zegny asandro fa asanahy zegny magnampy anao karakory
miposter publication. Awa, poster la publication na hoe contenu zegny de kitianao zegny ty. Awa, izy zegny amina page izy tegna malaky de kitianao zegny ty. Tanao zay ty zao misy vidéo nataoko tanao zay io poster publication. Tanao io misontra hoe poster publication. Awa, eza vidéo mba azoazonao. Yeah. Ohatra zao ty tsy maintsy zegny vidéo noezile zegny ohatra hoe posteko zay. Za zegny poster vidéo noezile ça fait andeha angala vola zegny za amin'ny vidéo raiky ty. Ity zegny natao hoe ads. Misy vidéo zany alefaka amin'ny YouTube agny koragna ads. Ity zegny natao hoe ads. Azonao? I vidéo raiky ty zao raha ohatra hoe posteko publication raiky ty, automatique zegny ato miakatra automatique zegny agnatin'ny compte ny volaniko taminao igny zegny. Azonao ny zany volan'ny compte taminao igny miakatra automatique zegny compte ty zegny. Donc zegny ty fo zegny kitianao hoe poster la publication. Ohatra hoe quit your job, live your dream. Liriny mora zegny ato anao mianatra izy. Quit your job, live your dream. Liriny mora ato anao mianatra izy. Alors ohatra zay poster publication ty karaha izy amin'izay zegny atao mitsabo izy. Ça fait ity asan'ny Facebook. Tanao hein? Quel résultat attendez-vous de cette publicité? De izy zegny ty zegny izy hoe ino zegny résultat ilainao aminazy ty. Contenu publicitaire davantage de arenao amin'izay zegny le toromarikinazy aby. Eto amin'izay zegny izy mivola. Eto amin'izay zegny izy mivola. Azonao izy teo volaniko igny sa mila poditsika hely ndraiky? Pody hely ndraiky atsika. Io izy io mizanao pody ndraiky atsika. Quit your job, live your dream. Learn more. Andeha hivoatra agnatin'ity zegny za posteko publication ty. Za tena izy magnampagnano fa mbola tsy posteko abany ty. De izy zegny ty hoe poster les contenus. Kitianao zegny poster les contenus. Ohatra zegny publicité na sary zegny izy tamina araiky nivolaniko teo zegny. De kitianao zegny ty hoe poster mizanao poster la publication. Zay poster nom zegny zegny izy. Poster la publication. Ino ma objectifnao volagny? De laissez Facebook sélectionner l'objectif le plus pertinent d'après vos paramètres. Ambilay Facebook volagny tsabo raha io. Ça fait zegny asanazy. De zazavanao amin'izay zegny izy izo raha volagniny hitanao izy koa anao mananasa quit your job, live your dream, learn more. Ato zegny lera andeha ambidiko fa i posteko zegny ty ho hitan'olo jiaby ohatra hoe a Madagasikara eto zegny. Izy eto zegny i Facebook mitsabo izy fa tsy anao. Zay zegny asany Facebook zegny. Donc zegny izy mivolagna eto hoe l'objectif. Quel résultat attendez-vous de cette publicité? Donc zegny ty zao misy modification idiranao ato raha ohatra misy raha manjary modifie zegny modifienao contenu publicitaire. Azonao zegny de démarrer. Obtenez des prospects de qualité avec Messenger. Tsy haiko nagnano Messenger zegny anao na nagnano na tsy agnano. De asanazy zegny izy ty. Azonao Facebook zegny mitsabo ty. Ohatra zao ty hoe détail de l'audience. Lié ty zegny afaka soafanao lié. Azonao zegny raha ohatra ka anao zegny raha ohatra zao hoe ty Canada, olo a Canada zegny tanao ty alevonigny tsara raha volaniko ty lié. Raha ohatra hoe tiako zegny hoe aiza aby ohatra hoe Madagasikara ampiako Canada mizanao Canada igny zao raiky Canada. Azonao raha ohatra zao Canada zao tiako ivarotigny raha na hoe ataontsika hoe Europe olo US zegny ataontsika US fa olo US zegny tegna mahita raha en ligne tonga de mivanga.
Ça fait mentalité indreo io tsy mitovy ny nagasy. Zay zegny antony tokony anao mianatra anglais. USA, États-Unis zegny. Clic. USA zegny. Aiza amin'ny USA. Azonao zegny. Déplacer les repères. Azonao. Izo au monde io. Ato fo. Ato fo zegny anao mizaha izy. Ohatra hoe ty zegny USA, ato anao mizaha izy. De ty amin'izany zegny mila alainao ono raha volaniko ty. Cible avancée. Oh hein. Définition de l'audience. Azonao. Taille de l'audience. 248,2 millions à 286,1 millions. Ola ity raha ty fo. De enregistré nom amizay zegny ty enregistré tsika io mbala tsy tonga de mahano fa magnazava za karakory atao miboste izy igny zegny estimation raha ohatra ka a Canada raha ohatra ka Madagascar zegny 4,4K na 12,7K mizano budget amizay budget récapitulatif to malakilaky ko vola récapitulatif du paiement. Donc zegny anao zegny mila mandatsaka amin'ny Facebook zegny. Izy koa anao zegny mbesa izy koa anao mizaha vidéo naka ato hoe mbesa tiry titan cliquer amina karegny tiry titan misy vidéo zay misy vidéo zay nataoko faela mivolagna aminao hoe ads. Ity zegny raha ilanao ads. Azonao? Mbesa boko anao izy vidéo nivolagny zegny de tandrignesany supprimer zegny vidéo zegny. Tafotoana zegny mbala tsy haiko izy fa nianarako safena ino mba ino ma raha hainao. Nisy député zay nivolagna raha karaha zegny tato Facebook tato. Na raha hainao na raha tsy hainao. Oy. Ok, tsy mahino za io zegny za mampianatra rô mba tia raha tazo vola Facebook. Misy vidéo zay nalefako ato mikoragna zava zegny zava vidéo volaniko aminao zegny tsy azonao négligena mihitsy vidéo zegny. Ya tsy mahino zegny ambelako miaraka amin'ny vidéo ty amin'ny lien mbanao zegny izy. Hoe misy vidéo ads fo volaniko tamin'ny fotoana igny hoe ads araiky fo matonga Facebook mampidy bola. Ads araiky fo ka matonga Wesley mampidy bola be zegny. Ads araiky fo ka zegny possible mampidy bola be aminaka zegny. Donc zegny zeto hoe quit your job, live your dream. Parce que milionnaire anao boko zegny ohatra ataonao mitandregny vidéo zao ty zegny karaha ty zegny ataonao mianatra izy de izy ka Madagascar volaniko 4,4K de ty zegny budget $14. Maziny amizay zegny hoe ino amizay tokony ianaranao le vente en ligne nazaveko aminao eto zegny ça fait mampidriky dollar aminao zegny. Azonao ty zao $26 agnatin'ny compte naka araiky ty. Ty compte ty afaka ataonao na folo. Zava baka io. Tanao zao io 500. Azonao raha fivolanako aminao 500. 7,000. Mizanao 16,000. Ty boka vola ele baka ty mila miakatrakatra ndraiky asazonao raha tiako volagny ty zao $26 investissement amin'ny Facebook. Ezagna anaovanao investissement Facebook amizay izy ty volagny ty hoe budget ahoana manana $14 anao tsaboky esanao io izy tsaboky esanao $14 fo volagny azonao de ok araka volagninao tsaboana de publier amizay volagny karakara zay zegny no makasiky ny vidéo ntsika niany zegny makasiky miboste na sary izy io na vidéo zegny kila raha tianao bostegna zegny izy volaniko to igny midika amina page zegny anao fa azo atao ohatriny naka araiky compte naka araiky ty azo atao karaha ty izy fa za zegny noho ny fagnampiako anao zegny toujours azaveko aminao ntsipiriny fo zegny izy azo atao agnatin'ny Facebook tsotra anao karaha ty izy fa ataova agnatina page zegny
Itanao zao ty naka Facebook tsotra atanao mahita vidéo ty fa ty tsy agnatina page fa iry zegny misy page naka raiky de vidéo magnaraka ndraiky zegny sorokanao izaha izy ka mba liantra bebe koa zegny anao araka ny nampianaranao azy le izy zegny karakory matonga anao zegny mamorogno programme anao manokana agnatiny 45 jours de mampitriky vola aminao agnatiny compte bankinao zegny lien zegny hitanao ambany io izy online millionnaire mastérieux zegny donc zegny alokanao ahazo fontre zegny mila magnano investissement zegny anao araka ny raha hitanao amin'ny Facebook ty zegny aloky raha ty ho hitan'olo maro be zegny anao zegny mila magnano investissement amin'ny Facebook zegny karaha zay zegny izy lien hitanao ambany io vidéo magnaraka koa zegny antsika sorako anao izaha aminazy io zegny tsakarakô izy ka tianao zegny vidéo ty ambilà zegny commentaire anao ambany io manafinaka mitandregny avy aminao any koa zegny zaha amizao ty manakory ndraiky koa zegny ataonao mi poster raha amin'ny Facebook nao zegny miamignanao za amin'ny commentaire ambany io zegny